Ech begréissen iech dann zréck bäi Super Mario Bros. Welt 7 haut um Programm. Dir hutt scho gesinn, en huet schon en Doud do kasséiert. Ach Gott, lescht Kéier war et wierklech e Chaos-Part, kann et bal definéieren. Mir gi 7 eent hei, dir mierkt et also, et ass, et geet schon net hei besser un, wierklech onméiglech. Ach Gott, dat do kanns kengem zielen. Wat maan ech hei? Ech weess et net. D'Spill huet den Punkt erreecht, et gëtt asozial. Da mierkt der et. Oh Gott, gutt dat ech do iwwerlieft hunn. Mee et ass elo scho rëm, géif ech soen, verschoss. Mir probéieren et trotzdem. Also Death Counter, wien et och ëmmer nach mécht, dat wäert wahrscheinlech de wäertvollsten Amiibo gi fir do ronderëm ze zielen. Een Amiibo deen ëm déi 15 Euro kascht, wäert jo net herno esouvill Cent Valeuren hunn. Souvill därf sech hei. Bon, dat hu mer éischte gutt gemeeschtert. Et ass wierklech hei ee Beschoss op de Mario. Wat huet de Mario do verbrach? Kee weess et. Schreift mer an d'Kommentarer. Oh Gott, elo kommen nach déi Heinien. Ja, ok, séier fort hei lafen an virun. Do hu mer erëm de Mario net méi zréckfonnt. An et geet virun hei. Oh Gott, déi Bullet Bills, gell. Ech, dat wier och nach eng Challenge gewiescht, fir déi ze zielen. Woah, glees jo net, kënnt deen Hammerbruder do mat sengem Hummer. Bon, et huet sech bësse gelount, mir sinn e klengen Deel hei viru komm. Kuck, dat, da maache mer dat do, zack. Ech kann och e Bot hei nospillen, esou geet hei virun. E bëssen de Koopa do veräppelt, hutt der dat gesinn? Geet hei viru, wéi gesot, mir kucken dat do elo ze rappen. Themen hunn ech dës Kéier keng. Ech, ech, ech sinn net getraff gi vun deem. Kënnt mer erzielen, wat der wëllt. Kuckt et nach eng Kéier no am Replay. Dat do war Lag, Bro. Ja, an da fonnt ech nach Super Mario Bros. 2, Super Mario Bros. 3. Wär der interesséiert, déi och eng Kéier ze gesinn? Mee no enger laanger, laanger Paus, géif ech soen. Do, do ass een interesséiert, fir dat ze gesinn, den Hammerbrudder. Ja, wuer kënnt se erop? Gleefs jo net. Gëtt se mir eng Kopfnuss gär wéi Zinedine Zidane oder wat leeft? Alt nach eng Kéier hu mer geschwënn e Game Over hei, ne? A mir hunn erëm ee Level mol net vun der éischter Welt, éischt, éischt Level vun der siwenter Welt. Oh, dat do war schéin. Mir kréien nach e Schroom, dat ass tiptop. Dat do kéint jo bal de Finish sinn, e verdéngte Finish giff ech soen, ne? Yes, we did it! Rëm ee Level gepackt. Da waren es nur noch 7, ne? Dir wësst jo, eng Welt huet 4 Levels, den éischte vun 4 ass hei gemeeschtert. Et geet also virun hei an 7.2. A wann et do scho rëm esou ugeet, dat ka jo näischt ginn, géif ech behaapten. Jo, erëm eng Schwammstonn, also wisou net? Oh Gott. Séier fort hei. Bloopers, Inklings, iwwerall. Ech wëll se net gesinn. Oh Gott. Ech sinn net mat net vill Liewen hei eragaangen. Ech wäert och mat net vill erauskommen, géif ech mol behaapten. Bon, de Mario, dir gesitt et, wann e grouss ass, en ass wierklech do un der Oberfläche. Ja, ech wëll och eng Kéier nach do laanscht, Kanner. Oh, jo, iwwerdreiw, iwwerdreiw, Inklings, kann jo net wouer sinn. Also wann et do scho fir Splatoon 2 e schlecht Ome gëtt fir d'Switch, an och fir d'Switch Presentation, déi jo elo den 13. Januar ass. Sou, hei, ach ja, dann ass och eng Kéier sou e groe Sheep-Sheep, e gëftege Sheep-Sheep, mengen ech ass dat. Kuerze Cut, bis gläich. An do si mer erëm. Jo, et geet da virun engem Game Over. Et war kloer, datt en eng Kéier Game Over erëm kritt hei, den DKLP. D'Schwammstonn geet dann eng Kéier fir un. Mir sinn also elo ganz kleng, nodeems mer eis e bëssen eropgespillt hunn. No engem Game Over muss de jo ëmmer dech erëm eropschaffen mat engem aneren. Zwei. Ach nee. Iwwerall déi Womies, also dat ass iergendwéi esou en Zeechen, Splatoon 2 gëtt geschwënn annoncéiert, wie weess et. Ach, wou soll ech dann do? Ok, dat do misst klappen, gutt. Ach, esou vill zur Zäit, dat do misst klappen. Also Death Counter, all Respekt, dass de d'Virun zitt, ech si gespaant. Ech hat alt, ech, boah, ech hoffen dat hei ass net esou chaotesch wéi lescht Kéier, 6, 3, also dat ass wierklech d'Rekordlevel meng ech, do sinn ech jo 10 bis 15 mol ofgekrazt. An hei, ja. Wann ee kee Splatoon Mensch, si hu Waffen an ech hu keng. Et ass erëm esou déi Items-Diskussioun. Ech kommen einfach net do laanscht dee Projet, fir dat och ëmmer ze erwähnen. A Splatoon, wann een ouni Waffe spillt a sou, dat kann och nach eng Kéier eng Diskussioun ginn. Ech mengen, dat probéiert och keen. Bon, mir probéieren alt erëm virun, oder dat hu mer iergdi gemeeschtert oder och net. Mee kuckt iech et un, also et ass 7, 2, ech vergläichen e bëssen, et war Welt 2, mengen ech, wou mer déi éischt Kéier ënner Waasser gaang sinn. Do waren e puer manner Géigneren, ne? Si mer eis do eens? Ech maachen e bëssen do den Recap. Oh Gott, wéi ech dat iwwerlieft. 3. Wéi hunn ech dat do iwwerlieft, gell? Dat do muss ech nach eng Kéier selwer herno nokucken. Onméiglech hei. Sou, mir komme sou lues hei um Enn. An deen, deen Heini do, deen nervt mech, gell. Ech wëll do gär laanscht, mee ech kommen eescht net laanscht. An déi 3 loosse mer mol e bëssen hei laanscht schwammen. Sou, elo probéiere mer et. Jo, da mécht erëm do zou. Da ginn ech mol eng Kéier hei erof bësse Mënze sammelen. Ech gi lo gär erëm zrëck. Hie geet och erëm zrëck. Sou, ech hunn elo e Lächelche fonnt, fir erëm eranzegoen. Komm du elo gär eran. Och nee, och nee, nee, ech wëll net stierwen. Och. Ech war net sou wäit, nach ni sou wäit komm an deem Level hei, bis dat do. Dat, dat war jo wierklech, ech hat näischt aneschters ze maachen, ze mellen, wéi ze ofzekrazen. Also, holy shit. Et gëtt wierklech hei elo zum Schluss, ähm, dat hat ech och scho rëm bal den Doud gesinn. Eng qualvoll, sou, elo Gas gi, Gas ginn, yes, si laanscht, tipptopp. Lo misst iergendwann eng Kéier de Schluss kommen, hoffen ech jo mol. Yes, we did it! Ech mengen, wann den Death Counter nach méi héich gëtt, dann... Holy shit. Mir sinn bal zum Schluss ukomm vum Projet. Jo, 7, 3, here we go, giff ech gläich soen, ne? Mol kucken, wat eis eis do erëm erwaart. Ech ahnen erëm Schlëmmes. Ech hunn nach en Trauma vu 6.3. Et war jo lescht Kéier wierklech een ganz, ganz schlechte Moment. En Trampolin-Trauma an hei hunn ech elo Sheep-Sheep-Trauma. Mee ech weess net, iergendwéi kënnt mer dat ganz bekannt vir. Et misst Welt 2 gewiescht sinn, esou ähnlechen Opbau. War Nintendo deemools schonn ze faul aner Welten ze probéieren ze gestalten? Dat war d'Äntwert vun Nintendo, Hal de Mond, kuck d'Switch an der Switch Presentation an da bass de roueg. Ok, da probéiere nach eng Kéier, ne? Sou, mir lafen hei Usain Bolt bësse ronderëm, ne? Sou, do, oh, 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 oh. Mir probéieren dat awer méi nach. Wisou net, wisou net? Oh Gott. Ech richen e Game Over. Ja, ech richen en Doud an e Game Over och geschwë kommen. A geet nach eng Kéier virun. Also, Dir héiert och aus mengem Voice eraus, ech hunn d'Flemm mat deem Spill, egal. Et huet esou gutt ugefong. Leschte Part Trampolin-Trauma, dës Kéier Fësch-Sheep-Sheep-Trauma. Et ka jo net wouer sinn, gell. Se sinn och wannert mol méi aggressiv wéi an der Welt 2. Natierlech, et muss och méi aggressiv mëttlerweil goen, mee puer, een, zwee Sheep Sheep manner um Bildschierm giff mer och net schlecht doen. Kuck, do, ah Gott, do komm se scho erëm gesprong. Frisch Fisch, giff den Erik elo erëm soen. Sou, do ass eng Këscht, déi gefält mer. Oh, dat do war gutt, dat ech gepackt hunn. Sou, mir sprange mol einfach no life hei ronderëm. Dat ech do iwwerlieft hunn, holy shit. Oh, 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 dat do war eng Kéier elo Speedrun an Joé wär stolz op mech, mengen ech. Mee yes, we did it! 7.3, schwiereg am Sënn vun du huet gesi wéi wéi et eng Kéier geet. An Welt 2 war et gutt gaang, hei war et net sou gutt gaang. An sou, da geet elo virun hei, 7.4, den siwente Bowser. Déi do fale, oh, déi fale of, jo, a séier virun hei. Äh, wou ginn ech hin? Ass et erëm sou e Level? Ech zécken hei e bësse ronderëm. Awer gi mir erop kucken, wat do leeft. Da gi mer hei eng Kéier an d'Mëtt. So net, dat do gëtt wierklech Speedrun-Deng, also wat leeft. Oder du muss hei iergendeppes maachen, fir do duerchzekommen, bis bei de Bowser ze kommen. Ech menge schonn, well sou wéi sech dat hei widderhëlt. Oh Gott, eng Kéier eng Ofwiesslung. Also ech hat e richtegen Uso, kuerze Cut. Bis gläich. Sou, do sinn ech erëm. Ech hu mech e bëssen informéiert, et ass wierklech dee Level, du muss, ech mengen et si 5 Passagen, du muss do an do genau sprange fir dat et viru geet, fir un d'Enn ze fannen. Ech probéieren dat hei elo e bëssen mol aus. Dat muss een natierlech alles noliesen. Dir hutt elo scho gemierkt, en ass wéi en Iesel ronderëm gesprong. Bëssen enttäuschend awer dat hei keng Géigend ginn, sou hei munch mengt ech rem erop. Wär vläit besser do erop ze kommen ne? Ech sot erop ze kommen, net erof ze sprange Mario. Lo schaff och rem géint mech. Holy shit. Bon, mir kucken hei virun dann. Jump, jump. Dat do wor schon bal an d'Box gaang. Sou lues hunn ech et eraus. Eng Kéier erof, eng Kéier an d'Mëtt, eng Kéier erop. Ech mengen, da geet en eng Kéier erop. Voilà, Ulaf huelen, dës Kéier packe mer et. Yes. Lo huele mer d'Mëtt dann erëm an da misste mer sou lues awer eng Kéier den Bowser do gesinn. Jo, ups, dat hunn ech wahrscheinlech elo falsch gemaach. Da wäerte mer net virukommen. Bon, mir ginn erop. A mir ginn erof. An dat do misst scho Bowser-méisseg ausgesinn. Ech kucke lo eng Kéier no a mengem Heftchen. Jo, dat ass richteg gewiescht. Dat war déi Passage, wou den Eric mech virgewarnt huet. Esou, do kënnt en. Mir hunn also d'Aarschkett, mir si kleng an ech wetten, de Bowser huet erëm Hëllefsmëttel dobäi, seng Hummeren, seng Flam an säi Kolleeg huet en och erëm hei dobäi, de Pukei. Probéiere mol hei eppes. Ech hu just eng Optioun, drënner ze lafen, mengen ech. Do si mer eis eens. Ech wäert elo probéieren. Ech zécken hei nach e bëssen an ech zécken. Dajee. Sou, also nix. Yes, I did it! Bis d'nächst Kéier, Kanner. MLG Bowser Kill. Bis dann. Ciao, ciao. D'Final kënnt geschwënn.